Lexbarat n tmaziɣt n wass-a, ad wen-iniɣ mselxir fell-awen u merḥba zi-wen. Weg mezgura ass-a yemmut lmujahed, lewzir n zik itukelfen ɣer lewzart n lɛesker, liwa Ɛebdelmalek Gnayziya, u di leɛmer-is 83 iseggasen. Lmerḥum yettuɣ yeṭṭef ɛiṭa imukan di ddewlet, yerni-d di hemdint n Suq Hras di aseggas n 1936. Waqerḍar n tmurt, Mass Ɛebdelɛaziz Butefliqa, yuzen abrat n uɛazza imawlan n lmerḥum, u yuri fell-as belli yettuɣ d aryaz azɛim. Aqerḍar n tmurt yenna-d belli yella ibedd akked imawlan n lmerḥum, u yeṭleb si Rebbi sebḥanu bac ah yerḥem, u ha yessidef i lǧennet akked ṣṣiddiqin d ccuhada, wa yessiɣ ṣṣber imawlan-is. وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. Aqerḍal n tmurt, Mass Ɛebdelɛaziz Butefliqa, ibarek i uqerḍal n Sri Lanka, Maithripala Sirisena, f lɛid n listiqlal n tmurt-is, u iwekked-as belli ixsa yerni di lemɛawna d lxedmt jar snat n tmura, u bac ad kemmlen di hdukla ihettawi lfayet ar ccɛeb n Dzayer d wenni n Sri Lanka. Lewzir n lumur n rdaxel Nurdin Bedwi, u ttuɣ ihenna kid-s lewzir n uɣir waman Ḥusin Nasib, d lewzir n uɣir lecɣal n lbaylik d usiweḍ Ɛebdelɣani Zeɛlan, hayen yegra herzeft n lexdemt d usefqed di lwilaya n Ɛennaba, mani yebda-tt si luzin n leḥdid n Lḥeǧǧar. Lewzir di ttiɛad-a yenna-d belli herzeft-is iwaṣṣa fell-as aqerḍal n tmurt, Mass Ɛebdelɛaziz Butefliqa, u iwaṣṣa belxuṣuṣ bac a yessexdem lmelkmat ay ilaqen bac a ɛawnen idayen ḍurten si ubeddel n leḥwal n ujenna. ونحن في هذه الزيارة التفقدية. Imaru aql-aneɣ i herzeft usefqed. Ẓefr n nnwet i d-iḥufen deg lwilaya Ɛennaba, mani newwi-d akkin-aɣ abrat n uqerḍal n tmurt Mass Ɛebdelɛaziz Butefliqa, agellan iwekked belli ilaq ad nexdem lkul mata ilaqen d usinǧi n ttawilat bac ad nbedd deg udem n ubeddel n lḥal d uḥufi n nnwet, u belxuṣuṣ mi tuɣ heqwaɣ deg umkan. البرنامج تاع فخامة رئيس الجمهورية. Ahil n uqerḍal n tmurt-nneɣ yessiɣ i lwilaya-iw deg uɣir lexdumat n lbaylik, yessiɣ-asen idrimen d iqerḍulaɣ wwḍen ar 70 imelyaren n dinarat, u lukan mačči d leblanat-u, ili tuɣ nnewt-u, ili hiru lmaḍerrat d iqerḍulaɣ, u belxuṣuṣ mi zzefr wweḍ nnewt kter i 150 n imilimitren, cciyu ala yernin deg cceddet wat isqerḍel, wili tessenḍurret المواطنين وعلى الولاية. من خلال هذه الزيارة بمعية زملائي في الحكومة. I herzeft-nneɣ akked imḍebbren n lḥukuma, ad nqabel lkul mata yeḍran d lmaḍerrat yettuseǧlen deg lwilaya Ɛennaba, u gi mata yeɛnan aɣir waman, aql-aneɣ nxeddem s umɛawan akked imḍebbren n lḥukuma bac ad nɛalej amsaltu mḥal ma ilaq lḥal. يعني des solutions durables. U di usefqed n ixxamen ircan inḍurten s nnwet akked leḥwal n ujenna, lewzir n lumur n daxel yenna-d belli aqerḍal n tmurt iwaṣṣa bac ad kksen igurba akked ixxamen ircan. القرار اللي خذاه فخامة رئيس الجمهورية نقضيو على Ṛṛay i yellan yirih aqerḍal n tmurt-nneɣ nettan abeddi deg udem n yixxamen iqdimen, beṣṣeḥ imaru ilaq ad yili ṛṛay s ccerket. Zeffir mi d aɣ-issiɣ aqerḍal n tmurt ttaɛlimat, beṣṣeḥ imaru ilaq ad aɣ-ɛawnem kennin bac ad nbedd deg udem n yixxamen-u iqdimen, xsem ad k-nseyyij wa neɛdel amsaltu, xsem ah qqim ad awen-ssiɣ lemɛawna n ddwelt, beṣṣeḥ ṛṛay-iw ilaq ad cerkem akked imḍebbren n lbaladiyat bac ad nessekmel neɣ ad naf ferru i umsaltu. أما المشكل هذا انتهى نهائيا. I txuṣṣan rriasiyat n yur avril i d-ittasen, irebbaɛ n lberlaman itmetlen di usɣimi n lummet, wnin thulta rriasi akked l FLN d l RND, hnayen ssufɣen yiǧ ṛṛay u laɣan f uqerḍal n tmurt Mass Ɛebdelɛaziz Butefliqa, bac ayerni ay iṭṭef tmurt, u wekkden belli llan akid-s ass-a la irecceḥ ixef-is r lɛuhda nniḍen. U hnayen nnan belli ssnen mliḥ lqimt n lvuṭ n avril g ubrid n lebni n ddewlet n lḥeqq d ddewlet n lqanun, i yegri taqerḍal n tmurt Mass Ɛebdelɛaziz Butefliqa, u yebda si mak yeṭṭef Dzayer di useggas n 1999. U nnan belli Dzayer di lweqt-a ḥwaǧ lexdemt ala ḍemnen laman akked lehna di Dzayer. U si lǧiht-nsen imḍebbren yeṭṭfen irebbaɛ illan di lberlaman, leḥzab n ddukla rriasi di usɣimi n cceɛb n tmurt, hnayen rnin u wekkden belli llan gguren bac a recḥen aqerḍal n tmurt Mass Ɛebdelɛaziz Butefliqa bac ay yili di lvuṭ i d-ittasen. U irebbaɛ-a, imḍebbren n irebbaɛ-a, hna yetxuṣṣan arbaɛt n l FLN akked l RND d warbaɛt n Taǧamuɛ Amal Lǧazair d warbaɛt n l MPA, hnayen mmeslayen u wekkden belli aqerḍal n tmurt Mass Ɛebdelɛaziz Butefliqa yegra lexdemt tameqqrant si qbel, u belxuṣuṣ di iseggasen ineggura f wamen hnayen llan daymen tbedden akked lqiyada aqerḍalt n uqerḍal n tmurt Mass Ɛebdelɛaziz Butefliqa. U di wass n leǧnas n ukafeḥ n lehlak n ssaraṭan, lewzir n uɣir n ṣṣeḥḥet Muxtar Ḥesblawi tuɣ f yixef n urẓam wass n ubeḥḥet i txuṣṣan lehlak-a u ḥeḍren imusnawen akked ṭṭebba yemmeslayen f mank ahili listratijiya n ubeddi g udem n ssaraṭan. Yeqqar Muḥemmed Xaḍrawi. Si lehlakat imezwura ineqqen kter i 18 imelyan ah iṭṭfen deg useggas 2018, mmuten zi-sen 10 imelyan i hmura n lejnas. Wi hmurt-nneɣ kter i 4200 a zi-s ihelken kul aseggas. Cci yu yeǧǧin ddwelt-nneɣ txeddem f uɛdal n ssiǧillat yeɛnan lehlak d usemɣer ihilen uɣir n lkunsar n yidmaren i sebɛa n lwilayat d wadan i setta n lwilayat nniḍen s istratijit ala iɛawnen deg ubeddi g udem n lehlak-u. أصبحنا نحصي ما لا يقل عن 41 مصلحة. Iwala ɣer-neɣ kter i 41 imukan uqabel neɣ adawi n lkimawi di 77 uɛalej deg uɣiru i 48 n lwilayat. Weqqimen ida yeɛnan adawi n laciɛa, mani ɣer-neɣ 43 n lmusarriɛat neɣ ttawil udawi, tmerniwt di sen mḥal sen deg sbiṭar n Bab Lwad. جهازين من نوع PET scan وجهاز سيكلوترون. قطاع العمل والتشغيل والضمان الاجتماعي فيها. Aɣir n lexdemt d usexdem d ḍḍmana ur uci ixeddem akked uɣir n ṣṣeḥḥet, ɛnaɣ lkul mata ilaqen i ubeddi g udem n lehlak-u, ag llan uɛnic adawi weḥd-is. العلاج الطبي بل تتعداه إلى جوانب أخرى. Leḥsabat di qerḍula ɣer yiweḍ lehlak-u belxuṣuṣ wenni yedmaren r tsednan d wenni iwadan neɣ lqulun akked tkefkaft d lprustat r imidden. Cci yu yesḥettmen ahil neɣ lmuxeṭṭeṭ i ubeddi g udem-is. رانا وصلنا للمرحلة. Imaru aql-aneɣ newweḍ r nnubt ag llan ɣer-s amkan deg ubeddi g udem n lehlak-u, mani newweḍ ar leḥsab n 70% deg uɣir n lmuxeṭṭeṭ. Wessi-arzah ad awen-nsiɣ lkul mata yellan d leḥsabat ri newweḍ. توضيحات. Asemɣer uɣir n ttiknulujiyat s temsalt n lmilef iliktṛuni d ahil ala yeshewnen f umehlak. U di Draɛ Ben Xedda yella di lwilaya n Tizi Wezzu, akked urẓam umkan ajdid n udawa n lehlak n ssaraṭan, llan diyen lferqat n ṭṭebba ddawan imehlak, u llan bedden akid-sen, u ttenṭellan di-sen mḥal ma k-ilzem lḥal. Yeqqar Ɛebdellah Sebɛergud. Aql-aɣ deg ulmus ibeddi mgal aṭṭan n lkunsir di Draɛ Ben Xedda, i wakken ad nwali amek i d-yettili uqabel d udawi n imuḍan yesɛan aṭṭan-agi n lkunsir s ttawil n radiothérapie. Amuḍin ma d-yas ar dagi, ad t-testeqbel akken yelha lḥal, ulac d acu ara yagad, ad d-iruḥ, il y a une équipe au niveau de la réception, ensuite il va traverser plusieurs étapes pour qu'il arrive au niveau de la salle de traitement de la radiothérapie. Les patients-agi, des fois, sɛan des traitements ɣlayen aṭas, s'accompagne la procédure pour les cartes Chifa, pour le dossier l'AFS. S'assure l'hébergement pour les patients-agi, parce que pour le moment, c'est l'hébergement, mais inchallah, nluḥeq akken ad n'assure l'hébergement pour les patients hors wilaya, surtout hors wilaya win d-yasen, ur zmiren ara pour le trajet et tout, ur sɛin ara les moyens, s'assure même pour l'hébergement. D sservis yesɛan scanner akked tlata n tmacinin n radiothérapie ara d-ilhun s udawi n 150 imuḍan deg wass. On est sur le scanner de simulation. C'est la deuxième étape après la consultation. Alors, dagini ad xedmen le scanner de simulation. Ok. Ad walin la zone à irradier. Dagini, ccɣel ad ten-ceggɛen à la physique, plus les médecins, ad xedmen la balistique, yakk et tout, le champ de traitement et tout. Après, ad ten-ceggɛen ar dihin le traitement, di le traitement, ad xedmen le traitement-nsen. Amuḍin ad d-ikcem syagi, ad d-iruḥ, ad d-yaf toute une équipe ad t-yettṛaǧun dagi. Ils vont le prendre en charge. Donc, le malade ad yali sur la table de la radiothérapie. Donc, il est surveillé, même s'il n'y a pas de personnel qui est devant lui. Amuḍin ilaq ad yili rassuré belli ad t-id-nettwali derrière la salle de traitement. Akka tettwalim dagi, au niveau du plafond, le malade mi ara d-yas ad yali ɣer dagi, bac akken ur yettqelliq ara. Donc, on a aménagé toute cette structure pour mettre à l'aise le patient qui va subir une cure de radiothérapie. D almus iteddun s teknulujya tatrarin wuɣur yewweḍ umaḍal. Ad imudd asirem i yimuḍan, u ad d-isqerreb ttiɛad udawi ɣer kra n wussan kan mbeɛd mi yella gar 6 d 10 wagguren. U si Tizi Uzzu nruḥ ɣer sbiṭar n Cclef, mani yella din yiǧ umkan n udawa d ukafeḥ n lehlak n ssaraṭan, grin-t bac ad s-neqqsen f imehlak yellan di lwilaya akked imukan yellan zzah Cclef. Haqqar Ṣaliḥa Muḥemdi. Yusa-d ṛṛay n usekmel ahil n tkubanit yettuxeṣṣen n udahwa n lehlak icemten sdeffir n 10 n yiseggasen n uraǧa, wamkan-is yettili g temdint n Cclef. جاتنا لإعادة تقييم العملية في جانفي 2018. Yusa-d ṛṛay f yur n janvier n useggas n 2018, wwiḍ leḥsab-is l 500 melyar n usantimit, u ttawilat ineggura g mata yetxuṣṣan adawah wwiḍ ɣer 300 n melyar. Sdeffir n lehlak yusa-d asirem akked udem ajdid i ddunit. سيخفف الضغط طبعا على المرضى. Ay yessenqes ddḥis f imehlaken si lehlak icemten g lwilaya akked lwilayat i d-tisamman, u cciyu yettadef g uhil n uqerḍal n tmurt, Mass Ɛebdelɛaziz Butefliqa. رايح يقدم الكثير اللي Ay yessehwen f imehlaken ddḥis akked aqerreb n ttiɛad bac ay imeḍ s zzerbat mačči mḥal zik lḥal, s lexṣuṣ adawa s laciɛa, ay yessehwen atan f imehlaken aselqen s umkan nniḍen. الطبي اللي طلبناه. Aql-aneɣ netḥewwes f ifermliyen bac ass-a la yettili amkan yewjed, la yettili nečnin tani newjed si lǧiht-nneɣ. Arẓam n tkubanit-u abeddi g udem n lehlak icemten atan d asirem n lkul imehlaken bac ad sneqsen ddḥis u shewnen f imehlaken adawa. Di Lqahira, g tmurt n Maṣer, lewzirt n uɣir n lemɛawna d lumuṛ n tmeṭṭut Ɣaniya Idaliya, ihella nettat iheṭṭfen lluǧnet n tmeṭṭut n tmura iɛrabin, tuɣ f yixef n umlaqa n usewjed i ttiɛad wis 63 n lluǧnet n warbaɛt n tdukla n tmura n leǧnas, win ya yili di New York di yur n mars i d-ittasen. U di umlaqa-ya lewzirt hemmeslay f lexdemt ihegger-it Dzayer bac ameṭṭut ahili ɣer-s amkan-is tazɛimt. Di lwilaya n Tizi Wezzu, iḥuf-d adfel u yeqqen u yesseqqen ibriden, mḥal abrid wis 15 yettawin si Larebɛa n At Iraten ar Ɛin Lḥemmam akked Iferḥunen. U lwilaya din, hna yessexdmen nulk ttawilat u reẓmen abrid-a f lǧal ddunit bac agguren. Reportage iger-it Lexḍer Kaɛwan. Tiseddarin n tasmuḍi wwḍent ɣer tlata tseddarin ddaw yilem, d asemmiḍ d teqseḥ n ccetwa d ideflawen, aladɣa deg ubrid aɣelnaw wis 15 icudden gar Larebɛa n At Iraten, Ɛin Lḥemmam d Iferḥunen. Deg-i i d-tefka ddewla merra ttawilat i ilaqen i wakken ad d-lhun s tullya iberdan, ama i inehharen, ama ɣef tudrin yettwaɛezlen s wedfel. Lḥemdullah, wellah ar nekni la nḥeṣṣel, atan dewwren-aɣ i ṭunubil, llin-aɣ cwiṭuḥ abrid, dewwren-aɣ ṭunubil, atni hat syin ad llin tani ar tudrin-agi n ugessar. Lḥaǧa yelhan ma mi lɣaci, donc ad kksen iberdan, ma d imuḍan, ma akka, quand même, ad kksen azdan i qqaren akkenni. Nekni akka tura nesɛa un matériel-nneɣ propre à nous. Nesɛa matériel daɣen-nni n les APC, akked nesɛa lmatériel i d-nettawi ɣer les entreprises i ixeddmen yid-neɣ. Donc, le matériel-agi-nni, on travaille en coordination avec donc les APC, avec les services de sécurité aussi. Donc, et la coordination, elle se fait au niveau de la cellule, donc au niveau de la wilaya, la cellule de suivi les intempéries au niveau de la wilaya. Aql-aɣ dagi di Tizi Lǧameɛ, environ 1400 mètres d'altitude. Dagi adfel, déjà usawen Tizi attan teɣleq. Abrid n tellit, à partir de 6 heures du matin, nesɛa environ 50 kilomètres de route et chemin Quand il neige, à partir de 11 heures, merra les chemins llin. Deg usemmiḍ yecban wa d ideflawen, ddeqs n twaculin yenḥafen, amedya imezdaɣ n taddart n Tirwal deg At Wasif, d ayen yeǧǧan tanemhalt n lumuṛ n tmetti ad terzu ɣur-sent, ɣur twaculin-a, wakken ad sen-ssiwḍent merra lemɛawnet yemxalafen. Tɛawnem-aɣ, ur nesɛi ara nxuṣ, d ayen i ɣ-d-iwwin ɣer da. Ikeṭṭer lxir-nwen, ad awen-ibarek Ṛebbi. Aql-aɣ la commune d'Ayt Bumehdi, anida i d-newwi azal n 25, yeɛni, lemɛawnat, ama d les denrées alimentaires, d les couvertures, d les couettes, les matelas, même des appareillages orthopédiques pour handicapés, les matelas anti-escarres, les tensiomètres pour les personnes âgées. Donc, lɛamaliya, l'opération mazal, yeɛni, tettkemmil. Lweqfa, yeɛni, n ttaḍamun akked lɛailat imeɣban iẓawaliyen, xaṣṣaten ussan-a usemmiḍ, aql-iken teṭṭalayem adfel, lgerra, lehwa. D tiwizi i wakken ad fken afus n lemɛawna i wid yettidiren deg iberdan, wid ur sɛin ara ixxamen, ssemlalayen-ten-id ɣer yiwen n wexxam deg ussan-a usemmiḍ, amzun d yiwet n twacult. Uɣir akked abeddel leḥwal n ujnad di lwilayat n ccerq n tmurt-nneɣ, mani iḥub-d adfel lɛiṭa, lɛesker di imukan ibeɛden yellan di lǧiht n lɛesker wis xemsa, anayen ruḥen ar din u reẓmen ibriden yettwaqqnen s udfel, u sxedmen ulk ttawilat iqerḍalen ilaqen, mani ṣṣbeḥ reẓmen ibriden yettawin ar lǧiht n Lkaf Lekḥel u yeǧǧa ddunit ad tegmaḍen mḥal ma k-ilzem lḥal. طبقا لأحكام التعليمات الصادرة عن Ɛla ḥsab ttɛlimat i d-yusan si lfariq n nayeb lwazir udafaɛ, imḍebbren n larkan n lɛesker n tmurt-nneɣ, yeɛnan asidef i yixef-nneɣ deg ubeddel n lḥal, nessufeɣ-d sent n lmefrazat ḍḍafarent lqiṭaɛ n lɛesker n Qsenṭina. Amezwart deg udrar neɣ Ǧbel Lweḥc, d Kaf Lekḥel, Rkaf Ɛemmar, d Lemǧabriya, d Ziɣud Yusef, hissen i Ben Badis, d Ben Yeɛqub, d Labyar, d Lfez, bac ad kksen ideflawen d urẓam ubrid fi Mɛcura Iɣirnu. على المواطنين ساكني هذه المشاتي. U si lǧiht-nsen ddiwan n tmurt n leḥwal n ujna xebbren belli nnewt ahaqqim akked aḍu di lɛaray n tmurt. Ccya lamɛan da yečča di lwilaya n Tipaza, Lezzayer, Leblida, Lemdit, Bumerdas, Tizi Uzzu, Lebwira, Burǧ Buɛririǧ. U leɛbar n waman nnewt ayaweḍ din ar 30 milimetr. U di lwilayat n ccerq n tmurt aḥub di Bǧaya, lɛaray n Sṭif, Ǧiǧel, Skikda, Mila, Qsenṭina, Ɛennaba, Ṭṭaref, Galma, Ssuq Ahras. Leɛbar n nnewt ayaweḍ 50 milimetr, u aḍu ay yeqqim ɣir di imukan-a. Deg usewjed di lvuṭ i d-ittasen, lmekteb yella di lbaladiya n Gemmar, lwilaya n Lwadi. Ahnayen tɛawden tmeyzen f lǧridat n lvuṭ u llan steqblen iceɛbiyen ixsen ad jerden neɣ ad beddlen. Heqqar Suhila Bidunya. Yebda lbiru n tefranin di lbaladiya n Gmar deg usurif n uberreǧ n leǧridat n yidaɣ ala ivuṭan, mani ttasen-d midden di lkul ussan n ssuq, mezga ǧerden ixfawen-nsen neɣ akksen lasmawat-nsen, wa hen-beddlen ar imukan nniḍen wila tuɣihen ggujen. بدلت الإقامة، نعم، جبت نسخة من بطاقة الإقامة، ما زالت لي نسخة من بطاقة التعريف، وباش ندفع هنا باش يعاودوا يعطوني كارطة تاع ناخب في قمار، باش ننتخبوا في قمار. أول مرة باش ننتخب، جيت لهنا البلدية باش نسقسي على المعلومات واش لازم. رانا نستقبلوا في الطلبات. Aql-aneɣ nerẓem iwura i yudan yeɣsen ad ǧerden ixfawen-nsen, ḥal ma llant ḍḍelbat bac ad nekkes lasmawat n yidaɣ yemmuten neɣ beddlen hamɛcurt-nsen. للوفاة، بالنسبة لتحويل الإقامة. Ḥal ma tessewjed lbaladiya n Gmar inexdamen d lked ttawilat, mezg lexdemt-a ah imeḍ mliḥ. عندنا المجموع 19. Ɣer-neɣ leḥsab n 19765, zzisen 11217 d midden, u 8548 tisednan, u ncallah aql-aneɣ newjed i uberreǧ neɣ araǧeɛ n leǧridat. U bdan srabes n lbaladiya isurifin n useḥses deg umata yeɛnan aberreǧ n leǧridat, u lexdemt-a atayna kemmel ɣer 6 seg yur n février. Di ukafeḥ lirhab uzefri mi sxedmen lexbarat mḥal ma k-ilzem lḥal iḍennaḍ lɛesker feččen yict lǧiht d iɣmiren illan di Tamenrast lǧiht lɛesker wis setta, ufan yict lkazma di sslaḥ aqerḍal Diktaryov akked rebɛa Kalachnikov d tlata Semenov. Bezyat f tlata lemkaḥel tikrariya d 71 lbumbat n lhawn si ṣṣenf 82. D snat lqaɛidat tekten zzisen lbumbat n ṣwarx istuqsen lemdafeɛ. Akked 242 n ṣṣemmamat d 80 les chargeurs n rrṣaṣ d 3060 rrṣaṣat. U lexdemt-a hesbiyen belli lɛesker yella di ulk imukan u di ulk lewqat bac ay ɛas f tmurt wa yeḍmen di slaman akked lehna. U di uḥareb at-tehrib d lǧrimt, lɛesker akked srabes laman iḍennaḍ uzefrim ifeččen di Tamerrast lǧiht n lɛesker wis rebɛa, ṭṭfen sebɛa lmuherbin u ufan 18638 kiluɣram n ureɣ. Ufan 318000 dinar aǧazayri, d yiǧ lkar akked akerrust bezyat f tilifunat itwarfden. U ɣir di lǧiht n lɛesker ṭṭfen 17 tḥewsen f ureɣ, ufan ɣer-sen tlata ṭunubilat kat-kat akked snat ttawilat tḥewsen zi-sen ureɣ. U di yict n lxedmt n ufettec lɛesker di Beccar, lǧiht n lɛesker wis tlata, iɛessasen n iɣmiren ufan 99 kiluɣram si lkif. U lɛesker di Wehran, lǧiht n lɛesker wis sen, u di Batna akked Ɛennaba, lǧiht n lɛesker wis xemsa, ṭṭfen xemsa teznuza n lmuxeddirat, ufan ɣer-sen 44 kiluɣram si lkif, ḥalmank ufan 516 iqerɛayen di Wergla, lǧiht n lɛesker wis rebɛa. Si lǧiht-nsen iǧadarmiyen di Ɣerdaya, lǧiht n lɛesker wis rebɛa, u di Wehran, lǧiht n lɛesker wis sen, u di Sṭif, lǧiht n lɛesker wis xemsa, ufan yiǧ sslaḥ uṭumatik akked lmukḥelt n ṣṣyaṭ, d yiǧ ttawil ẓerren zi-s si lbeɛd, akked rrṣaṣ d ttawilat iseččaren zi-sen lkarṭuc, u rnin ufan 1000 litr si licence ɛewlen ahen herben di Tinduf, lǧiht n lɛesker wis tlata. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. صدق الله العظيم. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة، آت محمدا الوسيلة والفضيلة والدرجة الرفيعة، وابعثه اللهم مقاما محمودا الذي وعدته. Rebbi ad yeqbel ṣṣlat-nwen. Akked d xir tihella di tmurt-nneɣ, grin ttiɛad wis sen n lmihrajan n leǧnas n ṭṭɛam, grin di leqṣer n yidles Mufdi Zakariya, u ḥeḍren si lwilayat n tmurt u si tmura iɛrabin. Aqer Nabila Metref. Seksu d taḍebsit n lḥerma akked tnaṣlit. D netta i ijemɛen tawacult tazzayrit ɣer ṭṭabla. Xeddmen-t di yal lawan, di yal adriz. Iseggasen-agi ineggura, seksu yeffeɣ-d seg axxamen. Llan widen i t-ilemden, u llan wid isbedden tikebbaniyin u ssexdamen ixeddamen. Seksu-nneɣ, c'est une tradition, d lɛadat. Lɛadat n zzwaǧ, lɛadat n lxtana, lɛadat n lweɛda, lɛadat ula n lmut. Kul ḥaǧa, kul lɛada tesɛa seksu-nnes. Et donc lɛadat-agi ur tent-nettaf ara i la Sicile neɣ i Marikan anda yella restaurant de couscous, i Paris anda llan des centaines de restaurants de couscous, ur nettaf ara leɛwayed-agi, lɛadat-agi d tiki, fuq fell nettqellib i dossier-agi. وعملنا مسابقة وطمت يعني كل المغرب العربي والجزائر اللي دات أول جائزة في ال national وفي ال international. الناس الكل ولات تخدم الكسكس، même احنا كنا نخدموه مثلا un plat principal dans nos traditions. توا في ال professionnel مثلا احنا في les hôtels، في ال restaurants، le couscous معناها ينجم يكون une garniture، ينجم يكون معناها نخدمو une salade، un plat principal، même un dessert. Wid yessulin tikebbaniyin-nsen kkaten i wakken leṣnaf n seksu i d-ssufuɣen ad ṭṭfen amkan-nsen di ssuq agraɣlan, imi ass-a seksu yennerna uheggi-ines, nettaf-it deg imukan ifazen n wučči, u ttextiren-t s waṭas imerraḥen. أطلق عليها نسبة لمن يصنعها المغربية، أي الجزائريين اللي أطلقوها، واللي هم كانوا موجودين في شمال فلسطين وموجودين في كل مكان. هذه الأكلة الآن اللي أصبحت هي أكلة شعبية فلسطينية نعتز بانتمائها وتعتز بتسميتها اسمها المغربية. ونحن كشركة جزائرية خاصة من واجبنا التعريف بمنتوج كما الكسكس اللي هو يعني c'est un patrimoine يعني culturel très important pour l'Algérie et pour tout le monde arabe. Ɣas akka, seksu d lmakla taqburt, laṣel-is yettuɣal ɣer Yimaziɣen n Tefriqt n Ugafa. Ar ass-a, di tmura n Leqbayel, tulawin ttnawalent-tt s ufus. U tamurt-nneɣ tettheggi yiwen n zzmam i l'UNESCO i wakken seksu ad yernu ɣer tgemmi timawit deg umaḍal. U hamma nili nemmir lexbarat n wass-a, kawnin neqqim di lehna ɣer nemlaqa di ttiɛad f lexbarat i d-ittasen.